Iaitu salah satu daripada ilmu yang menuntut secara fardu ain. Kitab kita kami ingin memberikan peringatan kepada orang yang mampu, dan tajuk ialah mengabaikan dunia atau menolaknya. Sebagaimana yang kita maklum, mengapa kita kena abaikan dunia dan mengapa kita kena tolak dunia. Kerana matlamat kita adalah akhirat. Dunia bukan sebagai matlamat. Dunia adalah sebagai alat untuk kita jadikan dia sebagai alat untuk kita memperbanyak-banyakkan amal ibadah kita, untuk kita hidup di negara akhirat yang kekal abadi. Ada satu hadis dhaif Rasulullah SAW bersabda, dunia jifatun, dunia adalah bangkai. Itu hadis walaupun hadis dhaif tapi munasabah. Dunia adalah bangkai. Fatullabuha kila, yang terjerumus dalam dunia ini adalah anjing. Jadi anjing saja yang makan bangkai kan. Jadi kalau siapa yang kenal dunia, insyaAllah mudah-mudahan dia tak akan terjerumus. Dia tak akan terjerumus, tetapi dipergunakan, dijadikan sebagai alat untuk kita kumpul-kumpulkan sebanyak-banyaknya, untuk kita bawa bekal di alam yang akan abadi sama. Seterusnya kita sambung tentang pada kitab surat 258. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Al-Hasan Al-Basri berkata, saya mencari khutbah Nabi sallallahu alaihi wasallam tiap Jumaat selama 4 tahun. Tidak bertemu, tiba-tiba saya mendapat berita bahawa itu ada bagi seorang sahabat Ansar. Sahabat ini nak cari khutbah Rasulullah SAW selama 4 tahun di jabatan menunggu. Kemudian dia dapat berita ada seorang sahabat yang ada pada khutbah itu. Dan ketika ditemui ialah Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Sahabat yang menyimpan khutbah itu ialah Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Maka saya bertanya, apakah benar engkau telah mendengar khutbah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dibaca tiap Jumaat? Jawabnya, ya, saya telah mendengar Rasulullah SAW bersabda. Apa dia yang selalu Nabi ulang-ulang? Sedangkan hari Jumaat itu lain artinya nasihat-nasihat tentang panduan ataupun nasihat-nasihat daripada Nabi. Tapi ini selalu diulang-ulang, supaya kita sentiasa beringat-ingat, kita tidak lupa. Apa dia khutbah dia? Ayat nas, inna lakum ma'alim fantahu ila ma'alimikum, wa inna lakum nihayah fantahu ila nihayatikum, wa inna abdal mu'min baina mukhafatahin baina ajal fatmaha la yadri mallahu sa'il bihi, wa baina ajal fatnahi la yadri mallahu qal bihi, wal yatazawwad al-'abdu min nafsihi wa min hayatihi li mawtihi, wa min shababihi li kibarihi, wa min dunyahu li akhiratihi, fa inna dunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lil akhirah, wa walladhi nafsi biyadihi ma ba'da al-maut min mustaqbal wa la ba'da dunya darin illa al-jannata aw an-nar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Maksudnya, hai manusia, sesungguhnya untuk kamu telah ada ma'alim, petunjuk-petunjuk. Fantahu ila ma'alimikum, berhati-hatilah pada petunjuk-petunjuk jalan itu. Kalau kita nak jalan, kita kena berbangunkan kepada petunjuk jalan.
supaya apa tuan? Supaya kita dapat berhati-hati dan kita tak sesat. Kita dapat menuju ke matlamat yang kita inginkan. Dan kamu menjauhi batas, maka berhati-hatilah terhadap batas-batas yang telah ditentukan kepada kamu. Batas kita dalam dunia ini tuan, yang dalam batasan kita ialah hukum taklifi lah, tak banyak dalam 5 saja. Ya, hukum taklifi batas. Ya, jadi batas hukum taklifi itu ada 5. Tak banyak, tapi walaupun tak banyak, walaupun sikit tapi banyak-banyak anak. Apa dia? Yang namanya wajib. Ya, wajib iaitu mesti dibuat. Kalau kita ambil apa ni ta'rif KPK, dibuat apa kala ditinggalkan terus. Dibuat masuk surga, ditinggalkan masuk neraka. Kalau disebut. Ya. Kemudian lawannya haram. Haram wajib ditinggalkan. Ya, jadi kalau dibuat berdosa, ditinggalkan dapat pahala. Ataupun dibuat masuk neraka, ditinggalkan ya, masuk surga. Ya. Kemudian sunat. Sunat pilihan. Ya, buat boleh, tak buat boleh, tapi elok buat. Kenapa? Kalau dibuat dapat pahala. Maka pilihan juga. Ya, tetapi elok ditinggalkan. Harus terulang. Nak buat pun tak buat apa-apa. Itu saja batas-batas. Tapi kalau kita senaraikan wajib, banyak kan? Banyak ya. Wajib, banyak wajib rukun, fardu ain, fardu kifayah. Banyaklah. Ya, kalau kita senaraikan yang haram pun kalau kita banyaklah. Yang lagi banyak yang harus. Itu yang banyak sekali. Yang sunat banyak. Ya, yang makruh pun banyak juga, tapi yang harus banyak sekali. Itu saja batas-batas Allah SWT. Ya, walaupun batas haram itu sedikit, tapi ramai orang tahu. Apa soalan apa? Ya, karena yang pertama sekali Allah Taala kata apa hasiban nas ayyutraku ayyuqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia menyangka mereka itu hanya mengatakan mereka ini beriman. Saya beriman, saya beriman, saya beriman. Ya, bahawa sedangkan mereka tidak diuji. Jadi nak tahu ketahanan kekuatan iman kita, Allah uji. Allah uji apa? Allah uji dengan dunia. Masa alam arwah dulu, ketika kita sama daripada awal roh sampailah ke hujung roh. Ya, daripada Nabi Adam sampai roh akhir zaman telah berkumpul. Ya, sejak di alam arwah, bukan sejak azal di alam arwah. Kumpul semua saja arwah, roh. Ya, berkumpul di alam roh. Arwah itu jamak ataupun plural daripada roh. Ya, dia punya dua rohani. Rohani dua roh. Roh satu, rohani dua roh. Banyak roh, arwah. Ya, kita selalu sebut orang mati arwah. Ya, maknanya dia seorang dia tetap arwah. Ya. Jadi tuan-tuan, jadi ketika dikumpul setelah dikumpulkan semua roh itu, kemudian Allah Ta'ala tanya kepada semua roh. Allah kata, alastu bi rabbikum, wahai semua roh daripada Adam sampai ke roh akhir zaman, tidakkah kamu mengaku aku di Tuhan kamu? Mengaku tak aku Tuhan kamu, wahai roh semua? Apa dia jawab? Qalu jawab, bala, bahkan ya, semua roh mengaku. Ya, bala, qalu bala syahidna. Roh kata bahkan
ya kami menaik saksi bahawa kau lah Tuhan kami. Jadi kalau semuanya roh duduk atas itu, adalah betul dari iman. Pasal tidak ada ujian. Ya, jadi untuk menguji betul apa yang dikatakan perjanjian roh itu di atas itu, Allah Ta'ala turunkan roh ini di dalam jasad, di dunia, penuh dengan ujian. Ujian yang pertama ialah nafsu dalam diri. Kemudian ujian yang kedua ialah syaitan. Syaitan terbagi kepada dua. Satu, syaitan jins wal ins. Allah Ta'ala kata syaitan daripada jin dan manusia. Itu ujian hidup kita di atas muka bumi. Nak tes betul tak kita cakap datang. Kami memang kami yang saksi, kami saksi. Turun bawah, lupa. Ya, turun bawah lupa. Bila diuji dengan nafsu. Ya, dan nafsu pula Allah Ta'ala bagi tahu pada kita. Semua Allah Ta'ala bagi tahu. Inna nafsa la'amaratun bisu'. Sesungguhnya nafsu sentiasa menyuruh kamu melakukan kejahatan. Nafsu tak suruh kita buat baik. Nafsu sentiasa suruh kita buat jahat. Kalau pada kita nak makan, nafsu makan. Tengok lauk bukan banyak, macam lauk. Tengok minum bukan macam-macam. Kalau minum macam-macam jadi minum. Segala macam minum. Dia goreng macam-macam. Kalau boleh semua kita nak makan. Kalau ada duit kan. Kalau tak ada duit pun tak, kita tak boleh. Kalau ada duit pun semua ini mudah. Selagi tak banyak makan. Itu desakan nafsu. Desakan nafsu. Semua kita buat jahat. Kalau korang pergi dekat shopping kompleks tu, tengok semua nak beli nafsu. Kenapa? Kerana nafsu tak suruh kita buat baik, suruh kita buat jahat. Lepas itu dalam oleh syaitan. Syaitan yang dalam itu tak kenal datang, dia desak kita macam. Yang syaitan manusia dia kata, berilah. Itu syaitan manusia. Aku dah berilah, kau dia ada, itu syaitan manusia kata. Kawan kita sendiri syaitan. Kadang-kadang suami dia sendiri, kadang-kadang isteri dia sendiri kawan. Itu Allah Ta'ala kata, bukan saya cakap. Allah kata syaitanul jin wal ins. Syaitan dari jenis jin dan syaitan dari jenis manusia. Kalau manusia disuruh kepada syaitan, itu syaitan manusia. Jadi kita kena ingat, bangga suami aku dah jadi syaitan, isteri aku dah jadi syaitan. Jadi ingatkan dia, kau dah jadi syaitan, kau masuk ke jahat. Kita nasihat Nabi katakan supaya kembali ke bangkal. Jadi Allah turunkan kita akan bumi ini bukannya sisir kita tu. Allah Ta'ala uji punya keimanan. Dengan ujian itu baru kita tahu sama ada betul ke apa yang kita katakan itu iman ataupun tidak. Jadi untuk mempertahankan keimanan itu mestilah ada ilmu. Ada bantuan. Macam kita nak dilalat, nak ilmu, supaya kita tak sesat. Kita kena ada petunjuk jalan. Bagi rapat, jalan ilmu sampai ke matlamat. Macam kita ikutkan dunia ini, matlamat kita ke akhirat. Jadi kita kena ada bantuan. Jadi kita selamat sampai ke akhirat. Selamat kita dan berbahagia kita di dunia. Dalam jalanan kita ke akhirat itu berbahagia sampai nak masuk ke syurga kita berbahagia. Dengan panduan yang ditunjukkan oleh Allah SWT. Itu batas. Jadi ingat kita ada batas. Makanya putus batas. Kalau lama-lama ni kita apa-apa tu
nenek moyang ini tak ada, dia tak sampai ke lama. Kalau sampai pun sikit-sikit lah. Ya, jadi hidup mereka ni hidup ikut adat lah, ikut adat. Sebab itu semua adat Melayu. Ya, tapi walaupun dia kata adat Melayu, ya, adat itu pegangan ataupun panduan. Ya, dia dah tak agama pun dah tak ubah dia dah adat. Ya, ada adat apa? Jauh-jauh adat dia. Sama ada yang nak jaga tak terkelola ke, nak jaga itu punya budi baik ke atau sebagainya. Ya, itu adat. Ya. Lepas tu bila dah datang agama sikit-sikit masuk, ya, maka ada adat yang tak elok tu dibuang. Kadang-kadang ada yang elok pakai lagi. Tapi sekarang ni ramai adat yang tak pakai, agama yang tak pakai. Apa pegangan kita? Ya, tak ada pegangan yang tak pakai. Sebab pentingnya batas. Batas tu maksudnya kita ada panduan-panduan. Ini boleh, ini tak boleh. Ini pilihan ataupun sebagainya. Kemudian seterusnya, sesungguhnya seorang hamba yang mukmin berada di antara dua ketakutan. Orang mukmin fa'ina anggal mukmin baina makhawfatain, antara dua ketakutan. Apa dia? Antara ajal yang lalu dan dia tidak mengetahui bagaimana Allah akan berbuat kepada dia, dan masa yang akan datang juga tidak mengetahui apa yang terjadi pada diri. Apa yang kita tahu buat dulu, kita takut. Kita buat baik banyak ke, kita buat jahat banyak ke, ataupun kita buat banyak buat baik. Ya, tidak ada buat jahat. Tetapi kita takut tuan, adakah Allah tak lagi atau tidak? Masih kita takut. Walaupun alhamdulillah kita dah buat baik banyak dah. Jangan kita jadi orang kata masuk dalam dunia selesa. Dia dah ada apa, banyak dah dulu lah. Ya, kita dah buat baik, kita harap. Ya, kita harap Allah. Aku dah buat baik banyak ya Allah. Ya, jangan kau tak terima dari Allah. Ya, kau terimalah segala kebaikan-kebaikan yang aku lakukan. Ya, walaupun kita sudah buat baik. Apatah lagi lah kalau kita buat jahat. Ya, jadi apa kata jangan kita berputus asa. Kalau kita dah buat jahat, taubatlah. Ya, jangan kita putus asa. Kadang-kadang kita pun banyak sangat dosa. Bahan ampun ke tidak dosa. Ya, cara kita boleh reka-reka ataupun punya ajaran-ajaran baru ni tuan. Tuhan ampun ke dosa ke tidak? Itu mereka ajaran baru ni. Ya, tidak buat ajaran baru. Tuhan ini ampunkan ke atau tidak dosa? Itu ajaran baru. Ajaran Allah Ta'ala, kalau kamu buat dosa, kamu taubat, ampunkan. Ya, jadi kalau kita buat dosa, taubat dia nak taubat. Kalau kita tumpu ila Allah taubatkan dengan nasuha. Inna Allah ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah mengampun, amat mengampun, rahim, amat mengasihi. Apa dah kita reka ajaran Allah? Tuhan mati pun tidak ada banyak. Allah tak ada kira banyak tak banyak. Allah kata taubat, ikut syarat-syarat taubat. Kalau kita berdosa dengan Allah Ta'ala, ada 3 syarat ni. Yang pertama, misal. Yang kedua, berhenti. Yang ketiga, jangan ulang. Kalau kita ikut syarat itu, dosa dengan Allah. Macam mana satu dunia berdosa dengan Allah ni, Allah tetap ampun. Kalau kita berdosa dengan manusia, ya, 3 tu ada tambah lagi. Kalau kita ambil, pulangkan balik. Kalau tak ada, bagi pulangkan harta dia ataupun minta halal. Ya, kalau kita menyakitkan hati dia, minta maaf.
Jadi tak ada susah kan? Tak payah. Jadi itu yang kita bimbangkan yang pas. Kalau kita buat dosa, kita taubat. Kalau kita dah buat baik, jangan selesa. Dua je tuan-tuan. Jadi mohon kepada Allah mudah-mudahan Allah Ta'ala jangan tak terima apa yang kita buat baik. Yang keduanya, kita doa istiqamah kebaikan yang kita buat sampai ke akhir hayat. Kemudian yang keduanya, dia kata dan akan datang juga tidak mengetahui apa yang terjadi pada diri dia. Yang akan datang kita tak tahu sama ada kita istiqamah tu, kebaikan kita ataupun sebagainya. Jadi kita tahu tuan-tuan. Kerana kita ni lahir manusia ni ada 4 golongan. Ada 4 golongan tuan-tuan lahir manusia. Yang pertama sekali lahir mukmin, mati mukmin. Alhamdulillah. Yang keduanya lahir kafir, mati kafir. Alhamdulillah. Yang ketiganya lahir mukmin, mati kafir. Alhamdulillah. Ini yang kita dapat tuan-tuan. Akan datang lagi kita tak tahu, jangan selesa. Jadi kita tetap takut Allah dengan berubah. Kita doa ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinika wa ala ta'at. Ya Allah, yang kau bolak-balik dengan hati, letakkan hati aku dalam agama dan letakkan hati aku. Ini kita takutkan khauf. Sentiasa kita muhasabah, sentiasa kita doa. Kemudian Allah Ta'ala kekalkan kita dalam kebaikan. Yang keempat iaitu lahir Islam, lahir kafir, mati Islam, mati mukmin. Alhamdulillah. Jadi Allah Ta'ala kira awal, Allah Ta'ala kira ujung. Kalau awal baik, itu baik, alhamdulillah betul. Kalau awal tak baik, itu tak baik, alhamdulillah. Tapi kalau awalnya itu, ujungnya itu, tak kena yang itu pun habis lah. Kalau dia mati kafir, habis lah yang itu pun tak kena. Kalau kata tak dikira ni, ada juga banyak 100% semua yang baik ni. 100% semua kafir, tak kena habis. Walaupun Allah kira yang ujung, jangan dia kata tak pula baru buat pasien dulu lah. Esok ujung-ujung nak bincang-bincang esok, duduklah masjid dia kata. Rasa dunia ni dulu. Rasa senyap ni dulu. Pasal Allah di ujung. Betul lah kan? Betul. Tapi tahu tak kita ni boleh umur kita tahan sampai bincang. Kalau orang bincang ni jangan tak. Mau kita tahan semua mati. Kalau kita tahu malaikat kata kamu ni mati malam 40. Apa masih tu kan? Umur 70 besok, awal 70 lah. Kamu tak habis. Tapi kita tak tahu yang umur kita tak lepas sejiran kita tak tahu tak. Sebabnya taubat itu diletakkan kita supaya segera bertaubat. Jangan lama-lama. Tadi keluar rumah kita nampak betis orang itu, betis tidak itu orang lain itu tak tahu tak dia lah. Keluar ke kedai kita nampak nanti lah besok saya taubat, mati mana. Sesuai suruh kita semua segera istighfar. Kalau besok kita istighfar cepat. Kalau besok sesuatu taubat cepat. Mana tahu mana negeri mati, alhamdulillah. Kita mati bersih. Kita takut tuan-tuan masa kita ada mizan. Kita ada mizan. Selepas masyar, selepas kita dihimpun gambar masyar, yang pertama sekali hisab. Hisab kita punya amalan kamu buat
Dia buat apa, dia buat apa. Setiap saat. Ya, setiap saat dicatat. Ini kat sini. Ini roket, ini aktif. Setiap saat dicatat. Katanya, ini buat apa, ini masa ni buat apa, masa ni buat apa, masa ni buat apa, masa ni buat apa. Ya, dia tanya. Sebabnya dia punya catatan amal bergunung-gunung banyak kan. Bergunung-gunung. Kalau dia buka satu gunung tu, dia punya panjang sejauh mata memandang. Kalau kita pandang langit itu, sampai ke langit tu, sampai ke langit dah kita punya tu. Itu mau satu gunung. Ya, Allah, banyak sopan. Kemudian selepas hisab, ya kita kena mizan. Lepas hisab mizan. Sebab mizan takut kalau kita punya macam ini dosa, ini pahala, ini pahala, ini dosa. Ya kalau macam ini, alhamdulillah lah kosong pahala ni, kosong dosa ni. Alhamdulillah. Tapi kalau macam ini, jadi ada macam ni, ada sikit lah. Kalau macam ni okey, 100%. Kalau macam ini, ada lagi dosa gitu. Kalau kita ada dosa, kita tak masuk neraka, kalau kita tak amalkan. Sebanyak dosa kalau kita masih beriman. Kalau kita masih beriman, tapi ada dosa itu belum kita tak sempat minta ampun. Tetap kita masuk neraka sebanyak dosa. Lepas itu baru dikeluarkan kalau kita masih ada iman. Kalau tak ada iman, masuk surga dah. Ya, kalau macam ini dah dosa kita dengan pahala kita 50 berapa lama kita tak masuk neraka juga. Ya, itu sebabnya kita diperintahkan supaya segera bertobat. Ya, buat salah kan istighfar. Tak payah buat salah istighfar. Ya, istighfar. Nabi istighfar 1 tahun semalam 30 kali. Ada yang mengatakan 100 kali Nabi istighfar. Nabi tak dosa kan maksum. Nabi maksum kepada Allah. Dia ada dia berdosa. Tapi Nabi istighfar 70 kali 1 hari semalam. Kita isi berapa kali? Ya, lepas banyak 3 kali, 5 kali 3, 15 kali. 15 kali isi berapa kali? Jadi itu tak dosa. Nabi tak ada dosa 70 kali. Allah. Ya. Jadi pagi-pagi itu sebelum kita pergi ke sarapan tuan-tuan, ya sudah akan kita punya zikir itu kan istighfar 1 kali, selawat 1 kali. Aku kejual sangat tuan-tuan, ataupun dunia nanti nak pergi sarapan. Kadang-kadang aku subuh masuk saya tak ingat. Memang saya tak tolak tuan. Kita bagi kita kursi, ditolak gitu. Supaya kita tak beramal. Kemudian kita tak kawal belajar kan. Kita tak tahu sabar. Kita simpan dulu. Sifat 1 kali. Lepas kita fikir diri atau doa imam tu, duduk dulu kalau tak ada mana kan, duduk dulu. Ya, baca sifat dulu 1 kali, selawat 1 kali. Ya, diri 10 tu baca dulu. Ya, diri ada 10 tu kan. Ya, Imam Ghazali sebut ada 10 diri. 3 tahlil, 3 tasbih dan 6. Ya, lepas itu ada istighfar, lepas itu ada Allahumma kita, lepas itu ada selawat, lepas itu ada Bismillahirrahmanirrahim. Ada 10 tu. Imam Ghazali kata setiap 100. Kalau 1 dan 10 di sini pula. Ya, kalau tak mampu setiap 100 buat 50. Ya, tak mampu 50 buat 10. Setiap 110. Jadi 10 kali 10 100. Ya, Imam Ghazali sebut dalam. Jadi lah, itu pun dekat-dekat 2 minit. La ilaha illallah wa la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamut biyadihi al-khayru wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini Quran sebelum La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-'aliyyul ghaffar. Sebelum
Ya, atau 100 kali. Lepas tu tasbih ada 3. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Lepas tu subhanallah, subhanallah, la ilaha illallah. Lepas tu subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, azim. Lepas tu aku ada istighfar. Astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, wa as'aluhu tawbatan wa maghfirah. Lepas tu Allahumma la ilaha illa anta wa la ilaha illa anta wa la ilaha illa qadaita wa la yanfa'u dzal. Lepas tu selawat Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu bismillahirrahmanirrahim dulu masih insyaallah Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan ada yang tuan buka ada lirik 10 buah lah kata. Ya, tapi waktu pergi keliling. Ya, pergi keliling tak boleh ada. Ya, baca surah pagi, lepas tu ya, tunggu sampai lepas tu kita baca istighfar 100 kali, taubat 100 kali, ya Allah 100 kali, la ilaha illallah 100 kali, 100 kali. Lepas tu baca sepotong Quran, sepotong ayat Quran atau satu buku surah pun lagi lah, banyak-banyak. Ya, lepas tu supaya sunat doa. Doa tu kira itu. Inilah jawapan. Kalau sedap sikit kan apa kan? Ya, apa ada tu masing ada apa. Dalam kita tak ada masa lagi lah tentang apa saja. Ya, kita ada masa lah kita tak fikir dunia ni. Ya, dunia ni kita tak tinggal pun. Tak ada siapa tinggal dalam dunia tu. Ada orang makan tak ada. Ya, dia ingat. Tapi yang kita lupa ni kadang kita lupa. Yang dunia ni kita tak lupa. Tak apalah kita tak lupa, tak masalah. Jangan sampai kita tak lupa dunia, kita lupa akhirat. Itu masalah. Ya. Itu dia tuan-tuan, dia kata tadi kita tak tahu ya yang akan datang. Ya, apa nasib kita lepas daripada ini. Ya, kita tak tahu. Mudah-mudahan dia akan datang ni kita istiqomah dalam kita mendekatkan diri kepada Allah SWT. Seterusnya, kerana itu orang harus berbekal untuk kepentingan dirinya sendiri. Bila dari masa hidupnya untuk mati. Jadi kita nak bawa bekal ni masa kita hidup ni lah. Masa kita hidup ni Allah bagi kita peluang. Kita berbanyak-banyakkan bekal. Allah Ta'ala kata fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Oh, bekal yang banyak. Apa dia bekal yang bagus? Fa inna khairaz zadi taqwa. Sebaik-baik bekal ialah takwa kepada Allah SWT. Takwa bukan contoh sembahyang dia, sembahyang puasa mendekat lagi. Tapi takwa ni apa saja yang kita buat yang baik ataupun sekurang-kurangnya harus kita niat dengan Allah Ta'ala. Takwa lah. Tuan-tuan pergi makan, tuan-tuan niat makan itu untuk buatkan badan supaya rasa dapat buat baik. Jadi makan itu jadi najis, jadi tai. Pasal apa Allah jadikan tai? Pasal nak jadi kita sehat. Itu apa yang buat makan? Sebagai jadi tai itu supaya kita sehat. Kalau tak dibuang, kita sakit. Itu Allah jadikan kita buangkan itu. Dan sebagian daripadanya jadi tenaga. Bila Allah jadikan kita sehat, jadikan kita bertenaga, nak apa? Ya? Jadi aku bertenaga ni, aku jadi sehat dan tak buang. Aku bertenaga ni, aku nak buat baik. Itu balasannya untuk Allah. Buat baik itu untuk Allah, buat baik itu untuk kita. Allah tak dapat apa-apa, Allah tak harapkan apa-apa.